paz, igreja. Nous ouvrons nos Bibles dans le livre de Genèse. Vamos abrir nossa Bíblia no livro de Gênesis. Gênesis capítulo 14. Gênesis capítulo 14. Versículo 17 ao versículo 20. Versículo 17 até o 20. Après on lira Malachie 3. Depois vamos ler Malaquias 3. E pour terminer dans le livre de Agé. Para terminar no livro de Agé. Gênesis capítulo 14. Gênesis capítulo 14. Après qu'Abraham fut revenu vainqueur de Kedorlaomer et du roi qui était avec lui, le roi de Sodome sortit à sa rencontre dans la vallée de Chavé, qui est la vallée du roi. Melchizedek, roi de Salem, fit apporter du pain et du vin. Il était sacrificateur du Dieu très haut. Il bénit Abraham et dit: béni soit Abraham par le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre. Béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Et Abraham lui donna la dîme de tout. E o rei de Sodoma saiu-lhe ao encontro depois que voltou de ferir a Kedorlaomer e os reis que estavam com ele no vale de Savé, que é o vale do rei. E Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho, e este era sacerdote de Deus Altíssimo. E abençoou-o e disse: bendito seja Abraão do Deus Altíssimo, o possuidor do céu e da terra. E bendito seja o Deus Altíssimo que entregou os teus inimigos nas tuas mãos e deu-lhe o dízimo de tudo. Malaquias capítulo 3, versículo 8 até o versículo 10. Malaquias capítulo 3, de 8 até 10. Un homme trompe-t-il Dieu, car vous me trompez? Et vous dites: en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez, la nation tout entière. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, se je ne repas pas sur vous la bénédiction en abondance. Roubará o homem a Deus? Todavia vós me roubais e dizeis: em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Com maldição sois amaldiçoados, porque me roubais a mim. Vós, toda a nação, trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vou abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal que dela vos advenha a maior abastância. Agé capítulo 1. Agé, o primeiro capítulo. Lisons a partir do verso 7. Oui. Vamos lá a partir do versículo 7. Ainsi parle l'Éternel des armées: considérez attentivement vos voies. Montez sur la montagne, apportez du bois et bâtissez la maison. J'en aurai de la joie et je serai glorifié, dit l'Éternel. Vous comptiez sur beaucoup et voici vous avez eu peu. Vous l'avez rentré chez vous, mais j'ai soufflé dessus. Pourquoi, dit l'Éternel des armées? À cause de ma maison qui est détruite, tandis que vous vous empressez chacun pour sa maison. Assim diz o Senhor dos Exércitos: aplicai o vosso coração aos vossos caminhos. Subi o monte e trazei madeira e edificai a casa, e dela me agradarei e eu serei glorificado, diz o Senhor. Olhastes para mim para muito, mas eis que alcançastes poucos, e esse pouco, quando trouxeste para casa, eu lhe assoprei. Por quê? Diz o Senhor dos Exércitos: por causa da minha casa que está deserta, e cada um de vós corre à sua própria casa. Vamos inclinar cabeças para a oração. Dieu, notre Père Céleste, Deus, nosso Pai Celestial, source de toute bonté, de toute grâce, fonte de toda bondade e graça, auteur de la vie éternelle, autor da vida eterna, et donateur de tout don excellent, e doador de todo dom excelente. Ce matin, nous sommes venus dans cet endroit ici. Nesta manhã viemos neste sítio. Nous sommes venus puisque nous sommes pas parfaits, Seigneur. Viemos porque não somos perfeitos, Pai. Nous sommes venus puisque nous sommes conscients de nos défaillances. Viemos porque estamos conscientes das nossas falhas. Mais sachant que la perfection se trouve dans ce message ici. Porque sabendo que a perfeição está nesta mensagem.
mensagem. Nous sommes venus pour te demander pardon pour nos péchés, Père. Viemos para te pedir perdão dos nossos pecados, Pai. Nous sommes venus pour chercher la purification de nos âmes. Viemos para procurar a purificação das nossas almas. Et cela se fait en écoutant la parole de l'heure. E isso se faz através da sua palavra da hora. Viens nous en aide, Père Céleste. Venha nos ajuda, Pai Celeste. Élève-nous dans les lieux très hauts, Seigneur. Eleva-nos no lugar altíssimo, Senhor. Fortifie notre foi, Père Céleste. Fortifica a nossa fé, Pai Celeste. Aide-nous, Père Céleste. Ajuda-nos, Pai Celeste. Et que nos vies soient à la hauteur du message que tu nous as envoyé, Papa. Que a nossa vida esteja na medida da mensagem que tu enviaste. Bénis les visiteurs. Abençoe os visitantes. Bénis tout celui qui travaille dans l'office de cette église. Abençoe todo aquele que trabalha no ofício desta igreja. Bénis chaque fils et fille de Dieu. Abençoe cada filho e filha de Deus. Bénis les passages que nous venons de lire. Abençoe a passagem que acabamos de ler. Tu sais combien nous sommes incapables d'interpréter ces paroles. Tu sabes quanto somos incapazes de interpretar essa palavra. Mais nous croyons que nous sommes au temps de l'ouverture de cette seau. Mas cremos que estamos na abertura de sete selos. Et que Jésus de Nazareth est sur la terre. Que Jesus de Nazaré sobre a terra. Réclamant son épouse par la parole parlée. Reclamando sua esposa através da palavra falada. Que nós sejamos matin Père Céleste. Que também se nesta manhã, Pai Céleste. Que nos âmes soient connectées avec la septième dimension. Que a nossa alma esteja conectada com a sétima dimensão. Que nous soyons pas sortis comme nous étions entrés, Père Céleste. Que não possamos sair da maneira que entramos, Pai Céleste. Nous te demandons. Nós te pedimos. Dans le nom de Jésus-Christ. No nome de Jesus Cristo. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse, Église. Que Deus abençoe a igreja. Amen. Je crois que nous sommes contents d'être dans la maison de Dieu. Eu creio que estamos contentes de estar na casa de Deus. Nos salutations à tous nos bien-aimés qui sont ici pour la première fois. A minha saudação a todos os meus amados que estão aqui pela primeira vez. Sentez-vous vraiment à l'aise? Sintam-se mesmo à vontade. Nous ne sommes pas des branamistes. Nós não somos branamistas. Nous sommes des chrétiens, nous croyons au message du temps de la fin. Nós somos cristãos e cremos na mensagem do tempo nous do fim. Nous croyons à la Bible. Nós cremos na Bíblia. Voilà pourquoi nous sommes ici. Isso porque estamos aqui. Não somos pas ici au nom de William Branham, não. Nós estamos aqui no nome do William Branham, não. Branham, c'est un homme, c'est un pécheur comme vous et moi. Branham é homem, um pecador como tu e eu. Son salut, sa résurrection, sa perfection. A sua salvação, a ressurreição, sua perfeição depende do Senhor Jesus Cristo. Depende do Senhor Jesus Cristo. Celui notre Dieu, notre époux, notre créateur. Ele é o nosso Deus, nosso esposo e nosso criador. Mais il a utilisé William Branham comme un instrument. Mas ele usou William Branham como um instrumento. Par lequel il nous a prêché la Bible. Em que na qual nos pregou a Bíblia. Et il a confirmé son ministère. E ele confirmou seu ministério. Par ces signes surnaturels que vous voyez devant vous ici. Através desses sinais sobrenaturais que estão a ver aqui. On dit que le message qui sera prêché ça ne para dizer que esta mensagem que será pregada não depende de homem. Dieu a pensé et le prophète l'a exprimé. Mas Deus pensou e o profeta exprimiu. Et William Branham est le dernier prophète des nations. E William Branham é o último profeta das nações. Pour préparer l'enlèvement de l'épouse de Christ. Para preparar o arrebatamento da esposa de Cristo. Laisse que le Seigneur puisse vous bénir richement. Deixa que o Senhor possa vos abençoar ricamente. Nos remerciements à tous nos bien-aimés qui ont travaillé durant toute la semaine. E meus agradecimentos a todos bien amados que trabalharam durante toda a semana. Et aux frères qui ont travaillé dans les différents offices de cette église. Irmãos trabalharam em diferentes ofícios desta igreja. Et merci pour votre présence aussi les jeudis et les vendredis pendant les réunions de prière. E obrigado também pela vossa presença na quinta e sexta durante a reunião de oração. Que Deus possa vos bénir. Que Deus possa vos abençoar. Amém, amém. Nous continuons, peut-être qu'on va abréger, je ne sais pas aujourd'hui, peut-être. Vamos continuar, talvez, não sei, mas acho que hoje vamos abreviar. Um enseignement sur les investissements. Que diz respeito sobre investimentos. Précisément l'étape de la loi de la reproduction. Investimento na etapa da lei da reprodução. Mais juste un petit rappel sur ce qui a été dit la fois passée. Mas apenas uma recapitulação daquilo que foi dito na vez passada. Moi, il semble qu'on avait pris trop de temps la fois passée. Na vez passada eu tomei muito tempo. Que ça sera pas le cas aujourd'hui, ça. Eu acho que hoje não será o caso. Et nous comptons sur la grâce de Dieu. Contamos sobre a graça de Deus. Nous avions parlé du nom nouveau du Seigneur Jesus Cristo. Nós tínhamos falado do novo nome do Senhor Jesus Cristo. A celui qui vaincra, aquele que vai vencer, j'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Eu vou escrever sobre ele o nome do meu Deus. Le nom de la ville de mon Dieu. O nome da cidade do meu Deus. Et mon nom nouveau. E o meu novo nome. Ça c'est dans la de Philadelphie. Isto está na era de Filadélfia. Et la promesse du vainqueur. A promessa do vencedor. À celui qui vaincra. Aquele que vai vencer. Moi, Jesus Cristo. Eu, Jesus Cristo, j'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Vou escrever sobre ele o nome do meu Deus. Je lui ferai une colonne dans le temple de mon Dieu. Eu lhe farei uma coluna no templo do meu Deus. Il ne sortira plus jamais dehors. E nunca vai sair fora.
Et j'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. E vou escrever sobre ele o nome do meu Deus. Le nom de la ville de mon Dieu. O nome da cidade do meu Deus. De la Jérusalem céleste qui descend du ciel. De Jerusalém celeste que desce do céu. Et mon nom nouveau. E o meu novo nome. Je crois que c'est dans Apocalypse chapitre 3, quelque chose comme ça. Eu creio que está em Apocalipse capítulo 3, eu creio. Message à l'ange de l'église de Philadelphie. Mensagem ao anjo da igreja de Filadélfia. Apocalipse capítulo 3 versículo 7. Apocalipse capítulo 3 versículo 7. Écris à l'ange de l'église de Philadelphie. E ao anjo da igreja que está em Filadélfia escreve. Et puis verset 12. E versículo 12. Celui qui vaincra, a quem vencer, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Eu farei uma coluna no templo do meu Deus. Et il n'en sortira plus. E dele nunca sairá. Irmão Branham interpreta diz que a coluna é uma parte da fundação. E a fundação de l'église é Jesus Cristo mesmo. E a fundação da igreja é Jesus Cristo ele próprio. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu, verset 12. Eu vou escrever sobre ele o nome do meu Deus. Le nom de la ville de mon Dieu. O nome da cidade do meu Deus. De la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel. E a nova Jerusalém que desce do céu. Voilà, cette nouvelle Jérusalem qui descend du ciel. Essa nova Jerusalém que desce do céu. C'est l'épouse. É a esposa. Ça c'est Abraham qui interprète. A irmã Branham que interpreta. Et c'est l'épouse elle-même, c'est une ville, c'est une cité. Porque a esposa ela mesma é uma cidade. C'est une maison. É uma casa. Que vous êtes là, e dos, vocês da maneira que estão aí. Vous êtes fils de Dieu, vocês são filhos de vous Deus. Êtes l'épouse de Jésus Christ, vocês estão na igreja de Jesus ou Cristo. Une partie de l'épouse de Jésus Christ, é uma parte da esposa de Jesus vous Cristo. Êtes le temple de Dieu aussi. Vocês são templo de Deus também. Amen. Amém. À une petite échelle, oui. Desculpa. Une petite échelle, oui. Uma pequena. L'église aussi, a igreja também. Depuis la Pentecôte jusqu'à la fin. Desde o Pentecostes até o fim, l'église est le temple de Dieu. A igreja é templo de Deus. La maison de Dieu, la cité de Dieu. A casa de Deus, a cidade de Deus. L'église, a igreja. Elle est l'épouse de Jésus Christ. É a esposa de Jesus Cristo. Le temple de Jésus Christ. O templo de Jesus Cristo. Amen. Amém. Alors cette église la porte un nom. Agora essa igreja leva um nome. Exactement comme une épouse porte le nom de son mari. Exatamente como uma esposa leva o nome de seu marido. Elle avait son nom de famille. Ela tinha o seu nome de família. Après la cérémonie de mariage, Branham dit, depois da cerimônia do casamento, la Branham diz, femme prend le nom de son mari. A mulher toma o nome de seu marido. Amen. Amém. Voilà pourquoi nous sommes baptisés d'eau au nom du Seigneur Jésus Christ. Eles foram batizados com água em nome de São Jesus Cristo. Okay, après le millénium. Depois do milênio. Après la purification de la terre par le feu. Depois da purificação da terra pelo fogo. Ah, il y aura une implosion comme ça. Haverá uma impulsão. Un grand puissant tremblement de terre. Um grande terremoto. Ça sera là-bas sur le mont Sion. Será lá no Monte Sião. Et le mont Sion va se scinder en deux parties. E o Monte Sião vai se dividir em duas partes. Et une montagne va se lever juste là en Palestine. Uma montanha vai se levantar justo até a Palestina. Alors maintenant, les éléments qui vont constituer cette ville là. Alors, os elementos vão constituir essa cidade lá. Dieu ne va rien créer. Deus não vai criar nada. Il va seulement transformer ce qu'il y a déjà ici sur la terre. Ele vai transformar somente o que há aqui sobre a terra. Dans le message ce jour-là sur le calvaire. Na mensagem naquele dia no calvário. Fabian me diz que toutes les pierres précieuses qu'il y a sur la terre. E Mabel me diz que toda pedra preciosa que há sobre a terra. Les diamants, les rubis, toutes ces choses-là. O diamante, o rubi, essas todas essas coisas. Aujourd'hui, il faut creuser, aller les chercher là. Dans le fond de la terre. E hoje em dia é preciso cavar e procurar lá no fundo. Il dit que c'est le péché qui les a amenés là-bas au fond de la terre. E ele diz que é o pecado que levou lá ao fundo. Mais Dieu les avait créés, les avait placés sur la surface de la terre pour embellir la terre. Mas Deus criou para ficar aqui sobre a terra para embelezar a terra. Alors maintenant, lors de ce grand tremblement de terre là. Agora durante esse grande terremoto aí. Va faire sortir toutes ces pierres précieuses là enfoncées dans le sein de la terre. Vai fazer sair toda essa pedra preciosa que está lá no fundo tout da terra. Tout l'or qu'il y a dans le monde aujourd'hui. Todo o ouro que há no mundo hoje. Sera concentré, ça fera irruption là, à la montagne de Sion. Vai se concentrar e vai fazer sair esta montanha de Sion. Pour former cette ville là. Para formar esta cidade. Alors maintenant, l'épouse quittera les dimensions. Talvez a esposa vai deixar a dimensão. Pour descendre et habiter cette ville. Para descer e habitar esta cidade. Une cité sous la forme de pyramide. Uma cidade sob a forma de pirâmide. Et
Dans le spirituel aussi, no espiritual também, l'épouse elle-même a la forme de pyramide. A esposa ela mesma tem forma de pirâmide. C'est une maison pyramidale. É uma casa piramidal. Même vous tel que vous êtes là, vous êtes aussi une pyramide, ou appelé être une pyramide. E vocês do jeito que estão aí, estão de forma piramidal. Amém. Donc forma vous pirâmide. Portez un nom, tout ça. Portanto, vocês levam um nome. Vous êtes une maison. Vocês são uma casa. Comme dans une maison, avant d'entrer, vous voyez le nom do dono da casa. Mas uma casa antes de entrar tem que se ver o nome do dono da casa. Mais la femme me dit ceci. Agora, mamãe me diz o seguinte. Ça c'est l'âge de Philadelphie. Esta era de Filadélfia. Le dernier âge c'est l'âge de Laodicea. A última era é a era de Laodiceia. Amen. Amém. Maintenant ce qui est dit ici, agora o que está aqui, c'est le temps de chevauchement. É o tempo de montagem. C'est-à-dire de recouvrement entre les deux âges. Portanto, o recobrimento entre duas eras. On avait parlé ici plusieurs fois. Nós falamos disso várias vezes. Dieu ne fait pas les choses comme nous. Deus não faz coisas como nós. C'est-à-dire que vous avez l'âge de Éphèse qui commence, je crois, vers 53. Quer dizer, você tem uma era de Éphèse que começa por volta de 33. C'est ça le langage que faut me tenir. Esse é que Mambana me tratava. C'est vers 53. É vi... vers 53. É por volta de 53. Ah, lá de Laodiceia, lá de Éfeso começa vers 53. A era de Éfeso começa por volta de 53. Ça avance comme ça. Isto avança assim. Ça n'a pas encore terminé. Ainda não terminou. Vers je crois 312 ici, l'âge de Smyrne commence déjà. Por volta de 312 que eu creio que a era já começa. C'est-à-dire qu'il y a un moment vous êtes en Éphèse et en Smyrne aussi. Quer dizer, há momento que vocês estão no Éfeso e na Smyrna também. Il dit que le temps où les deux âges s'imbriquent, chevauchent. Quer dizer, o tempo que as duas eras se conectam. Et après la d'Éphèse va laisser la place à la de Smyrne. E depois a era de Éfeso vai deixar lugar à era de Smyrna. Et puis Smyrne n'est pas encore terminé, vous avez Pergame qui commence tout ça. E a Smyrna não vai terminar, você vai ver Pergame começar. C'est comme cela tout ça. É sempre assim. C'est même avec la loi et la grâce, on avait déjà vu ici. Nós também temos visto mesmo com a lei e a graça. La loi avait commencé au mont Sinaï avec Moïse. A lei começou no monte Sinaï com Moisés. Vous savez quand elle avait terminé? Sabe quando terminou? Elle avait pris fin quand Jésus mourait à la croix, tout ça. E teve o fim de morrer na cruz. Et ça c'est le début de la grâce. Isso foi o princípio da graça. Mais la grâce avait commencé avant Golgotha. Mas a graça começou antes do Golgotha. Amen. Amém. La grâce avait commencé quand Jésus était entré dans le temple. A graça começou quando Jesus entrou no templo. Et qu'il avait commencé les jours de grâce, tout ça. É assim que começou o dia da graça. Amen. Amém. Donc il y avait un moment. Portanto, havia momento. Les gens qui priaient venaient vers Jésus et recevaient la communion avec Dieu. As pessoas que oravam vinham ter com Jesus e recebiam a comunhão com Deus. Et d'autres se rendaient dans le temple, c'était correct. E outros entravam no templo, era correto. Un temps de chevauchement entre les deux dispensations. Um tempo de conexão entre duas dispensações. Amen. Amém. Donc ça marchait ensemble les deux là. Portanto, os dois andavam juntos. Jusqu'à ce que la loi s'est arrêtée réellement. Quand Jésus mourait à la croix comme ça. Até que a lei parou realmente quando Jesus morreu na cruz. Et on a continué avec la grâce. E nós continuamos com a graça. Maintenant la grâce prendra fin le jour de l'enlèvement. Agora a graça terá o fim no dia do arrebatamento. Amen. Mais le jugement avait déjà commencé. Mas o julgamento já começou. Le jugement avait commencé en 63. O julgamento começou em 63. Avec la proclamation de sentence par le juge suprême. Com a proclamação de sentença através do juiz supremo. Vous savez l'ange puissant qui descend. Você sabe anjo poderoso que desce. Avec ses pieds d'airain. L'airain c'est le jugement. Com seus pés sobre a terra do julgamento. Le pied droit sur la mer. O pé direito sobre a terra, sobre la mer, il y a une bête qui se lève de la mer, c'est l'église catholique. É um que batiza sobre o mar, a igreja católica. Le pied gauche sur la terre. O pé esquerdo sobre a terra. La terre, il y a une bête qui se lève de la terre, c'est sont les États-Unis d'Amérique. Há uma besta que levanta sobre a terra, que é os Estados Unidos da América. Ici, les deux nations étaient déjà condamnées. Aqui as duas nações já estão condenadas. Ils attendent seulement leur punition. Esperam somente a sua punição. Et Dieu va utiliser la Russie, une nation païenne. E Deus vai utilizar a Rússia, uma nação pagã. Comme Abraham le dit, Dieu utilise le péché pour punir les péchés. E como Abraham disse que Deus utiliza o pecador para punir o pecado. Et le rideau de fer. E a cortina de ferro. La Russie de Poutine. A Rússia, Poutine. Il dit observez la Russie. Ele diz observe a Rússia. En ce moment on l'appelait encore URSS, URSS. Naquele momento chamava sempre um refer. Mais dans la prophétie la voix lui dit observe la Russie. Mas a profecia a voix lhe diz observe a Rússia. Un instrument de Dieu pour punir et l'église catholique et les États-Unis d'Amérique. Um instrumento de Deus para castigar os Estados Unidos da América
e a igreja católica. Dans le message la marque de la bête, Frère Branham dit. Na mensagem a marca da besta, mon Branham dit. Ainsi dit le Seigneur. Ainsi diz o Senhor. La Russie va bombarder Rome pendant la grande tribulation. Vai bombardear a Roma durante a grande tribulação. Amém. E diz encore, cette nation est vouée au jugement de Dieu. E diz que ainda que esta nação está. C'est-à-dire que la septième vision, vous savez, quer dizer que a sétima visão, sabe? L'explosion des États-Unis d'Amérique. A explosão dos Estados Unidos d'América. Il dit, je me suis retourné. E diz que eu recuei. J'ai vu sur tous les territoires américains descendre. Eu vi sobre todo o território americano descendo. E essas cendas, c'est ce que les Russes appellent les cendres radioactives. E estas cinzas é que se chamam. Le cendre radioactif. Esses é que se chamam cinzas. Mas. La grâce, elle est là. Amen. A graça está aí, sim. Amen. La grâce, elle est là. A graça está aí. Elle marche avec le jugement, tout ça. E anda com julgamento. Les deux sont là ensemble. Os dois estão aí juntos. Amen. Mais un moment, la grâce laisse là le temps. La place au jugement, tout ça. Mas um momento a graça vai deixar o lugar para o julgamento. Mais c'est d'abord un temps de recouvrement entre les deux âges. Mas um tempo primeiro de recobrimento. Alors, maintenant, écoutez, voici. Agora escute. Donc, dans Apocalypse chapitre 3 ici, dans de Philadelphie. Apocalypse capítulo 3 já era de Filadélfia. Ici, cette prophétie ça va s'accomplir à la fin des temps. Oui. Isto, essa profecia vai se cumprir no fim do tempo. Celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Aquele que vai vencer, vou fazer dele uma coluna no templo do meu Deus. Et il n'en sortira plus. E nunca sairá dele. Donc, c'est le temps où Laodicée et Philadelphie marchent ensemble. É o tempo em que Laodicea e Filadélfia andam juntos. Puisque en réalité Laodicée c'est le prolongement de Philadelphie. Oui. Porque na realidade Laodicea é o prolongamento de Philadelphia. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Eu vou escrever sobre ele o nome do meu Deus. Le nom de la ville de mon Dieu. O nome da cidade do meu Deus. De la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel auprès de mon Dieu. A nova Jerusalém que desce do céu auprès do meu Deus. Et mon nom nouveau. E o meu novo nome. Voilà pourquoi Frère Branham dit que ce nom là nouveau de Jésus-Christ. E o Mabai me disse que esse novo nome de Jesus Cristo será conhecido aos alentours de la fin du 20e siècle. Vai se conhecer por volta do 20º século. Quer dizer que pendant les âges, quer dizer que durante as eras, ce nom-là n'était pas connu. O nome ainda não era conhecido. Mais le nom nouveau de Jésus-Christ, mas o novo nome de Jesus Cristo será conhecido aos alentours du 20e siècle. Será conhecido por volta do 20º século. Mas déjà ici en 61, il lâche quelque chose là. Mas aqui 61-62 diz alguma coisa. Paragraphe 276. Paragraphe 276. Il dit, je le ferai une colonne dans le temple de mon Dieu. Diz que eu farei para ele uma coluna no tempo do meu Deus. Il ne sortira plus jamais dehors. E nunca mais sairá dela. Et j'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. E vou escrever sobre ele o nome do meu Deus. Écoutez maintenant, il commence à interpréter. Agora ele começa a interpretar. Quel est le nom de Dieu? O que é que o nome de Deus? Jésus. Jesus. Si vous voulez l'écrire, il se fait tard. Se você quiser escrever, se faz tarde. Jésus. Jesus. Efésiens 3, verset 14. Efésios 3, versículo 14. Diz ceci. Diz o seguinte. J'ai fléchi les genoux devant le Père. Eu dobrei o joelho diante do Pai. Duquel tire son nom toute famille dans les cieux sur la terre. E que no qual todo nome, toda a família no céu sobre a terra. Vous voyez bien. Estão vendo bem. Et j'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Eu escreverei sobre ele o nome do meu Deus. Le nom de la cité de mon Dieu. E o nome da cidade do meu Deus. La nouvelle Jérusalem qui descend du ciel auprès de mon Dieu. A nova Jerusalém que desce do céu ao pé do meu Deus. Et mon nom nouveau. E o meu novo nome. Comment on m'interprète? E o meu nome interprete. Vous voyez? Estão vendo? C'est un seul et même nom. É o único e mesmo nome. Si vous l'avez compris. Se você entendeu. Amen. Mais Frère Branham dit encore ceci. Imam Branham diz ainda mais. Après chaque victoire, il y a un changement de nom, tout ça. Depois de cada vitória há uma mudança de nome. Après bataille, chaque victoire, il y a un changement de nom. Depois de batalha, cada vitória há sempre uma mudança Comment de nome. Comment il avait changé le nom de Jean dans l'Ancien Testament, tout ça. Como é que ele mudou o nome de João no Antigo Testamento? Et dans le Nouveau Testament aussi. E no Novo Testamento também. Comme il dit, c'était particulièrement de conducteurs. Era particularmente condutores. Il changeait de nom après chaque victoire. Oui. Mudava de nome depois de cada vitória. Là, j'ai de Pergamo. Era de Pergamo. Je lui donnerai un caillou blanc. Eu vou lhe dar um cordeiro vermelho, branco. Cet ange recevra un caillou blanc. Esse anjo vai receber um pedra. C'est un caillou, une pierre, n'est-ce pas? É uma pedra. Et il est blanc, ce qui veut dire pureté. Quer dizer, que branco quer dizer pureza. Paragraphe 314. Paragraphe 314. Un jour, Jésus rencontra un homme Simon échangeant son nom en celui de Pierre. Um dia Jesus encontrou homem Simão e mudou seu nome para Pedro. Pourquoi donc? Por quê? Parce qu'il allait avoir les clés. Porque ele queria ter a chave. N'est-ce pas vrai? Não é verdade? Il changeant son nom et fit de lui une pierre. Mudou seu nome e fez dele uma pedra. Pierre avait les clés du royaume. A pedra do reino.
Et je lui donnerai un caillou blanc et sur le caillou un nom nouveau écrit que ni ne connaît sinon celui qui le reçoit. E vou lhe dar uma pedra branca sobre esta pedra um nome que ninguém conhece somente ele. Ça dit que Dieu va me donner un nouveau nom. Quer dizer que Deus vai me dar um novo nome. Personne ne connaît ce nom là. Ninguém conhece esse nome aí. Seulement Dieu et moi tout ça. Somente Deus e eu. Alors je garde ce nom là. Então eu guardo aquele nome. Vous ne m'appelez pas par ce nom là. Você me chama pas por esse nome. C'est mon nom nouveau. É meu novo nome. Mais on avait l'effort Branham assisté au jour du couronnement. E disse irmão Branham assistir um dia de couronnement. L'ange avec les livres de noms. O anjo com o livro de nome. Il appelait les gens. Orman Neville, William Branham et ainsi de suite. E chamava gente Orman Neville, William Branham assim seguinte. Foi Branham dit les sons les plus doux. E mamãe me disse o som manso que puisse retentir dans les oreilles de quelqu'un, que pode soar nos ouvidos de alguém, c'est son nom. É o seu nome. Então vous appelez Patrick comme ça. Você chama Patrick assim. Il n'y a plus de douceur plus que cela. Não há mansidão mais que aquilo. Mais écoutez ce que Foba me dit, comment il interprète cela. Escuta como é que mamãe me interpreta isso. Un caillou blanc et sur le caillou un nom nouveau écrit. Uma pedra branca e sobre a pedra um nome escrito. Écoutez. Ce n'est pas son nom. Não é seu nome. Mas il est devenu quelque chose d'autre que lui seul connaît. Se ele se tornar uma outra coisa que somente ele conhece. Celui qui reçoit le caillou reçoit aussi le nom. Aquele que recebe a pedra também recebe o nome. Vous voyez? Estão vendo? Ça dit. Il sait qui il est. Ele sabe quem ele é. Mais il ne peut pas le dire aux autres. Mas não pode dizer aos outros. Vous comprenez? Estão entendendo? Personne d'autre que lui ne le connaît. Ninguém outro que ele conhece. Je sais qui j'étais avant. Eu sei quem eu era antes. Je sais que je suis devenu. Eu sei o que me tornei. Je ne suis pas encore parfait. Eu ainda não sou perfeito. Mais seulement je sais ce que je suis maintenant. Mas agora eu sei o que eu sou agora. Amen. Amém. La récompense du vainqueur. Desculpa. La récompense du vainqueur. A recompensa do vencedor. Ça c'est l'âge de Pergame. Essa era de Pergame. Ah, ça c'est un langage prophétique. Essa é uma linguagem profética. C'est pas que Dieu va changer de nom, Jean Bosco, Jean Paul. Non, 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 non. Não, porque Deus vai mudar de nome, Jean Bosco, não. Ça dit que nouvelle nature. Quer dizer que uma nova natureza. Celui qui vivra cette parole. Aquele vai viver esta palavra. Que le mettra en pratique. Que vai colocar em prática. Je lui donnerai une nouvelle nature. Eu vou lhe dar uma nova natureza. Il saura qui il est. Ele vai saber quem é. Même si on disait qu'il n'y a qu'une seule personne qui ira en enlèvement, vous saurez que non, c'est moi cette personne. Même si seulement une personne qui va nous rapt, vai dizer, vous ne saurez pas le démontrer. Você vai saber como. Mais vous avez la ferme assurance, conviction personnelle. Talvez você tenha uma firme certeza pessoal. Je sais ce que Dieu a fait en moi. Que você sabe o que Deus fez em ti. Vous voyez le nom nouveau tout ça? Vocês estão vendo o novo nome? Amen. Donc c'est pas nécessairement changer peut-être vous devenez Tumba Chibola, je ne sais pas. Não é necessariamente de mudar, você se torna Tumba Chibola, não é mesmo isso. São des exemples, hein? São exemplos. Vamos ler no primeiro selo. Il y a trois choses qu'on doit pas faire. Há três coisas que não pode se fazer. On doit pas interpréter la parole de Dieu. Não pode se interpretar a palavra de Deus. La mauvaise interprétation de la parole amène la mort. A má interpretação da palavra traz a morte. Amen. Amen. Dieu a prêché sa parole. Deus pregou a sua palavra. Il a expliqué sa parole par son prophète. Ele explicou a sua palavra através do seu profeta. Ce que nous avons reçu comme recommandation, c'est de répéter les bandes et les brochures. O que nós recebemos como recomendação é de repetir fitas e brochuras. Ne nous dites pas ce que Foi Branham voulait dire. Não nos diz o que irmão Branham queria dizer. Dites ce qu'il a déjà dit. Diz aquilo que ele já disse. Écoutez. Puis je vis le ciel ouvert. E depois eu vi o céu aberto. Voici paraît un cheval blanc. Eis acompanhado com um cavalo branco. Sur la terre, dans le ciel, oui. Sobre a terra. Celui qui le montait s'appelle fidèle, véritable et juge comme avec justice. Desculpa. Dieu sait moi. Ses yeux étaient comme des flammes de feu. E os olhos tinham chamas. Se sua tête était plusieurs diadèmes. E sobre sua cabeça tinha muitos diadèmes. Il avait un nom écrit. Ele tinha nome escrito. Que personne ne connaissait si ce n'est lui-même. Que ninguém conhecia somente ele. Il commence à interpréter. Ele começa a interpretar. Comme je souhaiterais pouvoir m'arrêter là-dessus un petit instant. Como desejaria de estar aí um pequeno instante. Faut pas me donner un coup sur la chair. Et maman me donne un coup sur le corps. Puis il fait une pause. Depois ele fez uma pausa. Oh là là. J'ai bien mon idée là-dessus. Desculpa. J'ai bien mon idée là-dessus.
Eu tenho uma boa ideia. Voyez-vous? Estão vendo? Personne ne connaît ce nom-là. Ninguém conhece aquele nome. Savez-vous que le nom Jéhovah il n'est pas exact? Sabe vocês que o nome Jeová não está exato? Tout le monde sait cela. Todo mundo sabe disso. Ça c'est la théologie. Demandez n'importe quel théologien tout ça. Esse qualquer teólogo sabe. Docteur V, vous savez que c'est vrai? Docteur V, sabes que é verdade? Les traducteurs n'ont jamais pu le traduire. Os tradutores nunca chegaram a traduzir. Ça s'écrit J-I-H-V. Escreveu-se J-H-V. Ce n'est pas Jéhová. E não é Jeová. Ils n'ont pas pu y toucher. Eles não chegaram a tocar. Vous même pas dans Israël ne prononcer pas ce nom ici. Até não sabiam pronunciar este nome aqui. Ils ne savent pas ce que c'est. Não sabem o que é. Ils l'ont appelé Jéhová. Chamaram Jeová. Mais ce n'était pas son nom. Mas não é seu nome. Regardez, chaque fois qu'une victoire est remportée, observa cada vez que a vitória é ou que quelque chose se passe, il y a un nom qui est changé. Alguma coisa se passa, um nome que muda. Il parle de Jacob qui était devenu Israël. Fala de Jacó que se tornou Israel. Pierre qui était devenu Pedro. Simão que était devenu Pedro. O Simão que se tornou Pedro. Et Saul qui était devenu Paul. E Saul que se tornou Paulo. Et Jésus sur, son nom sur terre c'était Rédempteur. E Jesus, seu nome sobre a terra era Redentor. Jésus. Jesus. Quand il était sur la terre, il était le Rédempteur. Quando estava sobre a terra, era o Redentor. Mais une fois qu'il a conquis la mort et le séjour des morts, mas uma vez que encontrou a morte e o estadio dos mortos, qui les a vaincu, ele venceu, et qu'il est monté en haut, e que ele subiu lá no il céu, a reçu un nom nouveau. Ele recebeu um novo nome. C'est pour cette raison que vous criez comme ils le font et ils ne reçoivent rien. E talvez por isso que vocês gritam ça e não recebem sera nada. Révélé dans les tonnerres. E isto será revelado nos trovões. Amém. Alors, une première lecture de ce que nous venons de lire là, uma pequena daquilo que nós acabamos de dizer. Nous pensions réellement que non, Dieu un moment va abolir ce nom-là de Jésus-Christ. Sabendo que um momento ele vai abolir esse nome de Jesus Cristo. Et se chercher un autre nom. E procurar outro nome. Puisque on avait lu cela comme ça, la précipitation. Isto talvez leu-se com muita precipitação. Peut-être il deviendra Jean Bosco, je ne sais pas. Talvez vai se tornar Jean Bosco, não sei. Peut-être il sera, je ne sais pas, ainsi de suite. E será, não sei. Là, c'était en 63. Isto foi em 63. Mas em 64 aqui. Fabanam répond à cette question. E Mambam responde a essa pergunta. Sur le nom de Jésus Christ. Sobre o nome de Jesus Cristo. C'était en 64. Era em 64. Voilà le danger de prendre un passage de la Bible d'une manière isolée. Eis o perigo de tomar passagem da Bíblia de uma maneira isolada. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais d'un morceau de la parole. O homem não viverá somente do pão, mas de uma metade da palavra. Non, de toute la parole. Não, de toda a palavra. Frère Branham, question 338. Irmão Branham, pergunta 338. Le nom du Seigneur a-t-il changé dans les différentes dispensations? O nome do Senhor mudou em diferentes dispensações? Ici, c'est en 64, ici. Aqui é 64. Ici, c'est en 63. Oui. E aí, 63. Abraham, le nom du Seigneur a-t-il changé dans les différentes dispensations? O nome do Senhor mudou em diferentes dispensações? Oui, oui. Sim, sim. Autrefois c'était appelé. Outra vez foi il chamado. Il a été appelé le Je suis. Foi chamado eu sou. Il a été appelé Jéhová. Ele foi chamado Jeová. Il a changé de nom bien des fois. Ele mudou de nome várias vezes. La dernière fois. A última vez. Abraham, il fallait écrire l'avant-dernière fois. Era preciso escrever antes da última vez. Vê como vou pender espiritualmente. Está a ver como você também espiritualmente. O lingomi bomba na molimbo. Quem se mata espiritualmente? Frère Branham, me falei dizer l'avant-dernière fois. Irmão Branham podia dizer antes da última vez. La dernière fois. A última vez. É como há gens que são têtus espiritualmente. Talvez há pessoas que são temosos espiritualmente. Dans plusieurs endroits. Em muitos lugares. Les âges de l'église. A feira da igreja, la demeure future, a morada futura, la rédemption pela représentação, tout ça. A redenção pela representação. Frère Branham diz que Jésus est le dernier Adam. Irmão Branham diz que Jesus é o último Adão. Não. Frère Branham é o troisième Adão. Irmão Branham é o terceiro Adão. Mais Frère Branham colou message. Mas irmão Branham mudou da mensagem. Ou l'interprète a mensagem. Ou o intérprete da mensagem. Ele diz dans plusieurs, jusqu'en 64, jusqu'en 65. Ele diz várias vezes 63 até 65. Jésus est le dernier Adam. Jesus é o último Adão. Vous en têtez toujours. E você duvida daquilo. Et vous accomplissez les écritures. E você vai cumprir as escrituras.
Le nom du Seigneur a-t-il changé dans les différentes dispensations? O nome do Senhor mudou em diferentes dispensações? Oui, oui, oui. Sim, sim, sim. Il a été appelé le Je suis. Ele foi chamado Il a été appelé Jéhovah. Foi chamado Jeová. Il a changé de nom bien des fois. Ele mudou de nome várias vezes. La dernière fois. A última vez. Oh. Deixa isso entrar muito sim, bem. Deixa isso entrar muito bem. La dernière fois. A última vez. Hein, kilomètre na mensagem. Quilomestre na mensagem. Descend, descend. Vous ne pouvez jamais comprendre ce message plus que Frère Branham. Você nunca vai entender essa mensagem mais que irmão Branham. C'est la Bible qu'on lit entre les lignes. É o Bíblia que se escreve entre linhas. C'est la Bible. É a Bíblia. Qu'on lit entre les lignes. Conhecido entre linhas. Qu'on lit, on lit. Qu'on lit. On don't lay, on don't É a Bíblia que se lê entre linhas. Ah, entre les lignes. Entre linhas. Et celui qui lit entre les lignes, c'est le prophète. O que lê entre linhas, le prophète. Message, on la lit pas entre les lignes. A mensagem não se lê entre linhas. On le répète tel qu'il est. Repete-se da maneira que ela é. Irmão Branham diz. D'abord, c'était Billy Paul qui l'avait dit. Primeiro é Billy Paul que tinha dito. Il dit, vous savez, frère George Ferguson, papa m'a dit. Sabe, irmão Jefferson, irmão, papa me diz. Quand il va juger cette ère de l'Odyssée, quando vai julgar essa era de l'Odyssée, lui Branham sera son témoin. Ele Branham será seu testemunho. Chaque croyant, cada crente, qui a manqué l'enlèvement, que falhou o arrebatamento. Quand il sera à la face de Dieu, William Branham sera à côté pour défendre Dieu. Quando ele vai estar diante de Deus, William Branham vai estar do seu lado para defender. Il dit que Dieu va me prendre comme témoin. Et dit que Dieu va me tomar como seu testemunho. Le Frère Branham dit dans le message quoi le péché impardonnable comme ça. Le Frère Branham dit isso, creio que na mensagem o pecado imperdoável. Il dit je serai le témoin de Dieu pour cette génération. Que eu serei testemunho de Deus para essa geração. Non, il est plus que Mundele, c'est un prophète plus que Moïse. Não, ele é mais que um branco, porque é profeta. Solo Mundele igual a qualquer Mundele. Não, não, não. Não faz dele como qualquer branco. C'est un prophète plus que Moïse. Esse é um profeta mais que Moisés. Il a le ministère de Jésus-Christ. Ele tem o ministério de Jesus Cristo. Je m'excuse, mais je n'aime pas ce terme là. Desculpa por esse termo. Franco Azam Mundele, je le respecte. Franco é branco, Barilha Azam Mundele, je le respecte. Eu, branco, eu respeito. Mas ça c'est écoutez-le. Mas este é escutai-o. Le valet du roi. O vale do rei. Le nom du Seigneur a changé dans les différentes dispensations. O nome do Senhor mudou nas diferentes dispensações. Oui, outra fois c'était appelé Je suis. Sim, outra vez foi Il chamado appelé Jéhovah. Ele foi chamado Jeová. Il a changé de nom bien des fois. Ele mudou de nome várias vezes. La dernière fois. A última vez. Il a été changé. Que ele mudou. C'est quand Dieu a été fait chair et qu'il a pris un nom humain. É quando Deus se fez carne e que tomou o nome humano. Jéhovah. Jéhovah. Je suis. Eu sou. Et tous ces noms-là. E todos esses nomes. Ce sont des titres d'un seul nom. São títulos de um só nome. Voyez? Estão vendo? Si vous faisiez baptiser au nom de Jéhovah. Se você se fazer batizar do nome de Jéhovah. Il faudrait que ce soit au nom de Jésus-Christ. É preciso que seja o nome de Jésus-Christ. Si vous faisiez baptiser au nom de Jéhovah Rapha. Que você fez batizar o nome de Jeová Manassé, de Jeová Jiré, de Jeová Nissé, Jeová Jiré, de tous ces noms-là, e todos esses nomes, il faudrait que ce soit Jésus-Christ. É preciso que seja Jesus Cristo. Le Je suis, c'est Jésus-Christ. E Je suis, eu sou, eu Jesus Cristo. Vamos écouter. Il a dit, avant qu'Abraham fît, je suis. Ele disse que antes que Abraão fizesse, eu já era. Il était le Je suis. Ele era, eu sou. Et tous les titres, tous les noms qui ont appartenu à Dieu. E todo título, todo nome que pertenceu a Deus. E tous les noms, todo nome. E tous les titres. E todo título. Qui ont appartenu à Dieu. Que pertenceu a Deus. Se sont trouvés dans un nom humain. Encontrou-se num homem humano. Le Seigneur Jésus-Christ. O Senhor Jesus Cristo. Maintenant, écoutez. Agora escute. Le nom de Jésus est différent de nos noms. O nome de Jesus é diferente do nosso nome. Vous avez votre enfant, você tem seu filho. Vous cherchez par ce voilà, vous lui donnez un nom. Você procura e acolá lhe dá o nome. Mais le nom de Jésus, mas o nome de Jesus. D'abord, ça avait commencé avec Moïse. Isto começou com Moisés. Ce prophète fugitif ici. Esse profeta fugitivo. Il avait rencontré le Logos face à face. Ele encontrou-se com o Logos cara a cara. Il parle avec le Logos. Ele falava com o Logos. Dieu a commissionné Moïse. Deus comissionou Moisés. Moïse s'est justifié, vous connaissez la conversation. Você, Moïse se justificou, você vous savez, Seigneur, je ne parle pas bien. Seigneur, ceci, cela. Seigneur, ceci, cela. Je te donne des signes. Seigneur, Seigneur. Eu vais chercher quelqu'un d'autre. Eu procuro uma outra pessoa. Bon, tá bon. Tudo bem.
Je vais aller auprès des Hébreux. Eu vou ir auprès. Leur dirai que j'ai rencontré votre Dieu, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. Eu vou dizer que eu me contei com o Deus de Abraão. Si me demandez quel est son nom, qu'est-ce que je vais leur répondre? Se me perguntarem qual é o seu nome, o que que vou responder? Là, le Logos donnait son nom à Moïse. Aí o Logos dava seu nome a Moisés. Dis à ces gens-là. Diga a essa gente. YHWH. C'est ici qu'il y a le mystère. Et aqui onde há mistério. Ce tétagramme ici, les enfants d'Israël le respectaient. Essas quatro letras aqui, o filho d'Israël respeitava. Il ne prononçait même pas ce nom ici. Não pronunciava até este nome. Et les traducteurs étaient incapables de traduire ces quatre lettres ici. Os tradutores foram incapazes de traduzir essas quatro letras. Vous voyez en français, on écrit J-H-V-H. Em français, isso é Y-H-W-H. Mais voyez dans le dictionnaire, vous verrez, il y a quatre lettres comme ça hébreu. E você está vendo o dicionário, vai quatro letras assim hebreus. Ce que Dieu avait dit à Moïse, son nom en lui, nom propre de Dieu. É o que Deus tinha dito a Moisés, seu nome próprio. Pas un titre, mais son nom. Não título, mas sim seu nome. Les traducteurs étaient incapables. Os tradutores eram incapazes. Dans nos Bibles, l'ont traduit Je suis. Na nossa Bíblia traduziram isso. L'idée de celui qui est éternel, donc l'éternel Dieu, l'éternel Dieu. Ele é quem que é eterno, que é eterno Deus. Maintenant les enfants d'Israël ont pris ce nom ici. Agora os filhos de Israel tomaram este nome aqui. Ils l'ont mélangé avec les voyelles du nom Adonai qui veut dire Seigneur. Misturaram com o nome Adonai que quer dizer o Senhor. Nepesa Jeová, oui. Que Deus Jeová. Donc Jeová c'est un nom hybride. Quer dizer Jeová é um nome híbrido. Ça veut pas dire qu'on s'amuse à combattre Jéhovah. Des fois, on va prier, oh Seigneur Jéhovah. Non, qu'est-ce que c'est, nom Jéhovah, mais mon père orava le nom Jéhovah. Donc, ce sont ces quatre lettres avec le titre Adonai. Quer dizer, essas quatro letras com título Adonai. Depois, Jéhovah. Que Deus Jéhovah. Maintenant, quelque part, on a pris ces quatre lettres avec les voyelles du nom Elohim. Agora, alguns tomaram essas quatro letras e misturando com o nome Elohim. Depois, Yahweh, tout ça. Que Deus Yahweh. Mais le traduire, ils étaient incapables. Mas traduzir era incapaz. Maintenant, pendant les âges de l'Église israélite. Agora durante a era da Igreja israelita. Tout l'Ancien Testament. Todo o Antigo Testamento. Dieu se manifestait de cette manière. Deus se manifestava desta maneira. Et à chaque manifestation. A cada manifestação. En rapport avec la rédemption, bien sûr. Em relação com a redenção. Il y avait un nom qu'il portait. Havia um nome que levava. Ou si vous voulez un titre qu'il portait. Ou um título que levava. Jeová Manassé. Jeová Manassé. Jeová ceci cela. Jeová isto. Jeová Tchidkeni. Jeová Tchidkeni. Ce sont des noms de rédemption attachés à ce nom-là de Jéhovah. São nomes de redenção ligado et cela se trouvait dans ce tétagramme ici, dans ces quatre lettres. Isso se encontrava nessas quatro letras aqui. Qui ne savait pas expliquer. Que não sabia explicar. Le sept manifestations là. As sete manifestações. Équivaut aux sept ministères de Dieu. Equivale a esses sete ministérios de Deus. Aux sept esprits de Dieu qui étaient dans l'éternité avant la fondation du monde. Aos sete espíritos de Deus estavam na eternidade antes da fundação do mundo. C'est comme les sept couleurs de l'arc-en-ciel. É como as sete cores do arco-íris. Les sept attributs de Dieu en l'éternité. As sete atributos de Deus na eternidade. Il manifestait un attribut. Manifestava um atributo no atributo. Et quand le jeune homme ici était né, agora quando esse jovem homem nasceu, tous ces attributs se sont condensés. Todos aqueles atributos se condensaram. Les sept noms rédempteurs de Jéhová. Os sete nomes redentores de Jeová. De Ebimisi mola mobali. É que deu este homem aqui. Maintenant le nom qu'il devait porter. Agora o nome que ele podia levar. Un être céleste Mabel, Licolo Fungwami. Um ser celeste, o seu Sabrio. Il dit le Marie, le saint enfant que tu dois porter là. É desse Maria, esse filho que você vai gerar. Il s'appellera Jésus. Ele será chamado Jesus. Ça dit que ici Gabriel lit lui-même le tétagramme ici. Quer dizer aqui Gabriel ele lê esses quatro letras. Le nom propre de Dieu. O próprio nome de Deus. Eco changer te. Não vai mudar. Eza como ali conzina moto. Desculpa. Eza como ali conzina moto. É o nome da coluna de fogo. Papá viu como né a pessimoana. O pai tomou seu nome deu filho. Dieu esprit. Deus espírito. Ele prend ce nom, il le donne au corps là. Ele toma seu nome dá este et corpo. Le corps là c'est le temple éternel de Dieu. Este corpo é o templo eterno de Deus. Maintenant, pendant le Nouveau Testament, agora, durante o Novo Testamento, les sept esprits qui étaient condensés en Jésus-Christ, os sete espíritos estavam condensados em Jésus-Christ, se déployaient un esprit pendant les âges de l'Église. Aquilo mostrava seu espírito durante a era da Igreja. Rappelle un seau attaché à un âge de l'Église. Que se chama um selo ligado à era da Igreja. À la fin des âges de l'Église. No fim da era da Igreja. Les sept esprits se condensent. Os sete espíritos se condensam. Devient un seul esprit ou un seul ange. Se torna um só espírito, um seu de la même manière que Gabriel avait quitté
le ciel pour donner le nom nouveau de Jésus-Christ. Esse nome que abriu o nom Jésus. Veio do céu para dar esse nome Michael de Jesus. Micael quitte le ciel. O Micael deixa o céu. Il se laisse photographier. Ele se deixa se fotografiar. Kake sambo yango yo yango yango. Sete trovões são aqui. Kake sambo yango yo. Os sete trovões são esses. Le déploiement de la parole de Dieu. O desenvolvimento da palavra de Deus. Il était le rédempteur quand il était sur la terre. Ele era o redentor quando estava sobre a terra. Il devait mourir, souffrir de la mort. Ele podia morrer ou sofrer sobre a morte. Et pendant les années de l'église. Durante a vida da igreja. Il est devenu le fils de Dieu sur la terre. Ele tornou filho de Deus sobre là a terra. Là au ciel, il continuait à intercéder. Lá no céu continua a interceder. À la fin de l'intercession. No fim da intercessão. Au chevauchement entre le jugement et la grâce. Portanto, na conexão entre il julgamento descend e graça. Pour devenir la parole incarnée dans des êtres humains. Ele desce para se tornar a palavra encarnada nos seres humanos. Vous verrez des pires pirâmides vivantes se promener sur la terre. Você vê pirâmides vivos andando sobre a terra. Des gens qui vont parler comme la deuxième commission de Moïse. As pessoas vão falar como a segunda comissão de Moisés. Cette fois-ci, ce n'est plus la rédemption Moïse. Desta vez não é a redenção Moisés. Mais parle au rocher. Mas fala rocha. Ce sont là les sept tonnerres. São aí sete trovões. Amen. Oh, c'est très important. Très important. Après peut-être, après on pourra peut-être reprendre après. Écoutez, Jésus a dit. Jésus dit. Le seul lieu d'adoration. Unique lugar de adoração. Paragraphe 73. Paragraphe 213. Jésus a dit, je suis venu au nom de mon Père. Jésus t'a dit que eu vim em nome do et meu vous Pai. M'avez pas reçu. Você não me recebeu. Vous voulez un passage des Écritures à ce sujet? Você quer uma passagem das Escrituras a respeito Jean disso? 5, 46, vous voyez? João 5:45. Je suis venu au nom de mon Père et vous ne me recevez pas. Eu vim em nome de meu Pai e você não me recebeu. Le Père de Jésus-Christ est le Logos. O Pai de Jesus Cristo é o Logos. Le Père a mis son propre nom qui est Jésus dans le Fils. Colocou seu próprio nome que é Jesus no Filho. Ah. C'est ce que Dieu voulait dire à Moïse quand il l'avait rencontré là. Isso que Deus queria dizer a Moisés quando se encontrou. Et les traducteurs étaient incapables de l'interpréter. Os tradutores eram incapazes de traduzir. Le Père a pris son nom Jésus, l'a placé dans le Fils. O Pai tomou seu nome Jesus e colocou no Filho. Le Fils est le chemin, la porte, la maison. O Filho é o caminho que porta a casa. Il est le lieu que Dieu a choisi pour y faire résider son nom. É o nome, é o lugar que Deus escolheu para fazer ressurreição seu nome. Mais quand Dieu s'écarte en Abraham, il imite la voix de Branham, le visage de Branham, et le nom aussi de Branham, n'est-ce quando pas? Quando Deus se encarna em Abraham, ele imita a voz, a cara de Abraham, e o nome de Branham. Abraham interpreta crônica. Branham interpreta crônica. Ce que Dieu avait dit à David. Aquilo que Deus te dito a David. Ele diz, David, écoutez, j'étais pris au patriarche derrière les troupeaux. Ele diz, já me escuta, eu tomei na patriarca atrás do rebanho. J'ai élevé ton nom. Eu levei o seu nome. Será que não é mesmo isso, talvez? Le Père a mis son nom, o Pai tomou seu nome, son propre nom qui est Jésus dans le Fils. O seu próprio nome que é Jesus deu no Filho. Le Fils est le chemin, la porte, la maison. O Filho é o caminho, a porta, a casa. Il est le lieu que Dieu a choisi pour y faire résider son nom. É o nome que Deus escolheu para fazer pour faire résider et demeurer son nom. Et pour faire morar son nom. Mais nous sommes des gentils. Mas nós somos gentios. Nous n'avons pas de promesses avec ce corps ici. Nós não temos promessas em relação a este corpo. Nous avons vu l'un de notre frère que Dieu a utilisé aujourd'hui. Nós vimos um dos nossos irmãos que Deus usou hoje. Nous avons vu Jésus au travers de lui. Nós vimos Jesus através dele. Esse nom là de Branham qui a sept lettres comme les sept tonnerres, ça paraît comme ça. Esse nome de Branham fait sept lettres comme sept trovões. Será que não é prédicateur? Tudo bem, pregador. Se Branham, tu étais gentil, tu nos as dit des choses de manière claire. Branham, tu eras amável, tu disseste coisas de maneira clara. Il est le lieu que Dieu a choisi pour y faire résider son nom. O nome que Deus escolheu para fazer morar seu nome. Dieu n'a jamais mis son nom en moi. Deus nunca colocou seu nome em mim. Le moi c'est qui, vous? Le moi ici c'est qui? Branham. Dieu n'a jamais mis son nom en moi. Deus nunca colocou seu nome em mim. Si vous voulez élever Frère Branham. Se você quer elevar irmão Branham. Si vous voulez, je ne sais pas, magnifier Frère Branham. Se você quiser talvez magnificar irmão Branham. Dites aux gens qu'il est prophète de Dieu. Diga à gente que ele é profeta de Deus. Il est le septième messager. Ele é o sétimo mensageiro. La rédemption. A redenção. L'adoration. Adoração. C'est un domaine réservé. É um domínio reservado. Vous savez celui qu'on appelle le diable aujourd'hui? Sabe o que se chama diabo hoje? Satanás te chasse au nom de Jésus-Christ. Satanás te pousse au nom de Jésus-Christ. Satanás te chasse au nom de Jésus-Christ. Satanás te pousse au nom de Jésus-Christ. C'est un serviteur de Dieu. É um servo de Deus. Vous savez cela? Sabem disso? C'était le bras droit de Dieu. É o braço de Deus.
dito de Deus. Abraão disse que após Deus c'était lui, c'était un archange. Abraão disse depois Deus era ele, era um anjo. Vous connaissez son péché? Conhece seu pecado? C'était l'adoration. É adoração. Dieu peut te donner 100 millions de dollars. Deus pode te dar 100 milhões de dólares. Il peut faire de toi un pasteur de 200 millions de gens. Pode fazer de ti pastor de 200 milhões de pessoas. O Mico Kansa na yete. Não se iguale a ne ele. Touchez pas la parole. Não toque a palavra. Restez un être humain. Permaneça um ser humano. Sou chegar, mamãe, me estende o pano, vocês estão a me matar. Coloca esses panos a Jesus. Donnez-moi les dîmes offrandes. Pode me dar dízimos ofertas. C'est ça mon droit. Esse é meu direito. Tira aqueles panos inúteis. Patrick, deixa-me tranquilo. Você está a me matar. Imam Branham diz: um vrai serviteur de Dieu. Um verdadeiro servo de Deus. Se pessoa se tornar seu fanático. Para salvar homem de Deus e pessoas. Dieu permettra ce qu'il commette des bévues. Deus vai cometer que ele possa cometer erros. Ah, ele que fez assim. Il faut vous détacher de l'homme. Se você abrir o homem. Botala aí que na point de point faible. Ele se vê com ponto fraco. Esse homo. Este homem aqui. L'homme parfait. O homem perfeito. Je vais chanter pour mon pasteur te reconnaissant. Sois reconnaissant pour lui. Eu vou cantar bom pastor para gratidão. Seja grato a ele. Ordonnez avec les dîmes offrandes, ça va. A mim vem com dízimos oferta, tudo bem. Essa é a sua reconhecimento. Essa é a sua gratidão. Bom, uma puta banini tu sabe. Esses panos coisas não. Acaba disso essas antes não. Essas coisas. Dieu n'a jamais mis son nom en moi. Deus nunca colocou seu nome em mim. Il n'a jamais mis son nom dans l'église. Nunca colocou seu nome na igreja. Il ne l'a jamais mis dans le méthodisme et baptisme. Também nunca colocou catolicismo, batismo, catolicismo. Mais il l'a mis en Christ l'Emmanuel point. Mas ele colocou em Cristo Emmanuel ponto. Et son nom est dans la parole. E o seu nome está na palavra. Parce qu'il est la parole. Porque ele é a palavra. Qu'est-ce qu'il est alors? O que é que ele é então? La parole interprétée est la manifestation du nom de Dieu. A palavra interpretada é a manifestação do nome de Deus. Ah, todos vamos na primeira, só verei qu'on n'avait pas bien lu tout ça. Agora vamos voltar no primeiro selo. Uma mutanga ni, alors bien magambo très bien. Tava a pessoa ali, eu falo as coisas muito bem. Jésus. Son nom sur terre était rédempteur. O seu nome sobre a terra era redentor. Jesus. Son nom sur terre était rédempteur. O seu nome sobre a terra era redentor. Jesus. Son nom sur terre était rédempteur. O seu nome sobre a terra era redentor. Après. Depois, quand il était sur la terre, il était le rédempteur, c'est vrai. Quando ele estava sobre a terra, era redentor, é verdade. Jésus était le rédempteur. Jesus era redentor. Appelé à mourir. E chamado a morrer, a sofrer. E a ressuscitar tout ça. E a ressuscitar. Mais une fois qu'il a conquis la mort et le séjour des morts. Mas uma vez conquistou a morte e estaria dos mortos. E venceu. Il est monté en haut. Ele subiu lá. Il a reçu un nom nouveau. E recebeu um novo nome. C'est pour cette raison que vous criez comme ils le font et qu'ils ne reçoivent rien. É por essa razão que vocês gritam da maneira que fazem e não recebem nada. Ça sera révélé dans les tonnerres. Isso será revelado nos trovões. Ah, ce nom là nouveau de Jésus Christ. Esse novo nome de Jesus Cristo. Será révélé dans les tonnerres. Será revelado nos trovões. Onde está o trovão? Olha, está aqui. Entra lá dentro e vai ver o nome. Agora note. Mas Cristo, lui, il a un nom. Paragrafo 289. Mas Cristo, ele tem um nome. Qu'est-ce que c'est? O que é? La parole de Dieu. A palavra de Deus. Vous voyez? Estão o commencement était la parole. No princípio era a palavra. La parole était Dieu. A palavra estava com Deus, a palavra era Deus. E a palavra se fez carne. Le cavalier n'a pas de nom, mais Christ s'appelle la parole de Dieu. Na palavra não, mas Cristo se chama a palavra c'est de Deus. Que il s'appelle comme cela. É que se chama assim. Il a un nom que personne ne connaît, mais il s'appelle la parole de Dieu. Ele tem um nome que ninguém conhece, mas se chama a palavra de Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. La foi de l'enlèvement. A fé do arrebatamento. La pyramide complète. A pirâmide completa. La parole incarnée dans des êtres humains. A palavra dos seres humanos. Et ceci accomplit le deuxième but du septième sceau. Isso cumpriu o segundo objetivo do sétimo selo. Amen. Amém. D'où vient tous ces embryolios, tout ça? De onde vêm todas essas coisas? Pourquoi toute cette confusion? Porque toda essa confusão? Excusez-moi, c'est Dieu qui a cherché cela. Oui. Desculpa, mas Deus que procurou isso. Dieu dit, gloire à Dieu, j'ai réussi. Deus diz, glória a Deus, eu consegui. Gloire à Dieu, j'ai atteint mon but.
Glória a Deus, atingiu meu objetivo. Como Zambe a botar cristãos não se faz pá? Como Deus nasce cristãos isso não se faz? Também foi a botar Zambe. Deus tem que nascer Deus. Alors, le but de Golgotha c'était pas de produire des chrétiens. Agora o objetivo de Golgotha não é de produzir cristãos. La Pentecôte qui avait produit des chrétiens. O Pentecoste que produziu cristãos. C'était un avant-goût. Era antegosto. Mais le but de Dieu c'était avoir des collègues Dieu comme lui. O objetivo de Deus era de ter colegas como ele. Et cela s'accomplit aujourd'hui. E isso se cumpriu hoje. Par les sept tonnerres. Através de sete trovões. Bonham, irmão Branham, quand il avait vu ceci en vision, ele, quando ele viu isso em visão, était un prophète puissant, era um profeta poderoso, qui recevait beaucoup de visions, que recebia muitas visões, mais la vision qui était comme le point culminant de sa vie, de son ministère, mas a visão que era como ponto foco de seu ministério, il avait troublé, c'était le troisième pool, que perturbou era a terceira puxada, quand il avait vu la manifestation de toutes ces choses ici, quando ele viu a manifestação de todas la as coisas, la puissance de Dieu descendre, o poder de Deus descendre, l'enlever entrer en lui. Ele vai entrar c'est nele. Fini, c'est ma fin, c'est ma fin. E ele disse: acabou, meu fim, meu fim. Ne peut pas susciter un tel événement, tout ça. Não pode, daqui não vai acontecer il tal était evento. Réellement troublé. Ele realmente estava perturbado. Exactement comme Isaïe, qui était un prophète majeur. Exatamente como Isaías, que era il um profeta maior. Des visions d'ainsi dit le Seigneur. Ele tinha visões de Deus. Il avait vu le ciel, Dieu sur son trône. Mas dia viu o seu Deus no seu trono. Il dit, malheur à moi, je suis perdu. Ele disse: ai de mim, estou perdido. C'est ça, la fin de l'âge de l'Odyssée. Esse é o fim da era de Laodiceia. Aller à l'ouest des États-Unis d'Amérique. Agora foi no Tucson, il priait. Savait dire quoi ceci, Seigneur? Em Tucson, que quer dizer isto, Senhor? Rappelez-vous la prédication, Monsieur, que leur est-il? Lembrei-vous a pregação, Senhor, que oração? Est-ce ma mort, Seigneur? Je vais élever Joseph. Desculpa. Est-ce ma mort, Seigneur? Será que é a minha morte, Senhor? Est-ce mon départ, Seigneur? Será que é a minha partida, Senhor? Il priait. Ele orava. Après un moment, depois de um momento, il a vu une épée tomber sur sa main. Ele viu uma espada caiu sobre a sua mão. Il a touché l'épée, ça s'ajustait vraiment avec sa main. Ele tocou a espada e isso ajustava a sua mão. C'est quoi ça, une épée, ça? O que é isto, uma espada? Non, l'ange lui dit non, c'est l'épée du roi. O anjo lhe disse não, é a espada do rei. Ça c'est l'épée du roi. Esta é a espada do rei. Tu ne vas pas mourir. Não vai morrer. C'est le troisième pool. Esta é a terceira puxada. L'ouverture de la parole. A abertura da palavra. Jean-Baptiste était mort dans le sein d'Élisabeth. Jean-Baptiste estava morto no ventre d'Élisabeth. Quand Marie en présence d'Élisabeth. Quando a Maria diante d'Élisabeth. Avait prononcé pour la première fois. Pronunciou pela primeira vez. La traduction correcte de JHVH. A tradução correta de JHVH. Jésus. Jean-Baptiste avait reçu la vie. Jean-Baptiste recebeu a vida. Une vie naturelle. Uma vida natural. À la fin des temps. No fim do tempo. Doit prononcer le nom nouveau de Jésus-Christ. Tem que pronunciar o novo nome de Jesus Cristo. Pour avoir la vie spirituelle. Para ter a vida espiritual. L'ange doit accompagner son nom partout il sera prêché. O anjo tem que acompanhar seu nome em qualquer sítio onde for pregado. Si le message de William Branham est répété dans sa totalité. A mensagem de William Branham foi repetida na totalidade. Vous le croyez de tout votre cœur. Você crê de todo seu coração. L'ange est dans l'obligation de traiter avec vous. O anjo está no obrigado de tratar contigo. Peu importe le temps, tout ça. Pouco importa o tempo. Ça veut dire quoi, Seigneur? O que é que isto quer dizer, Senhor? Non, c'est l'épée du roi. Não, a espada do rei. Vous avez touché cette épée là? Tocou essa espada. Et puis c'était parti. E depois partiu. Dans Ephésiens chapitre 6. Em Efésios capítulo 6. L'apôtre Paul dit que chacun de nous doit avoir son épée. Apóstolo Paulo disse que cada tem que ter sua espada. Vous connaissez les passages en question, você conhece a passagem do Cristo? Ayez l'épée de l'esprit qui est la parole ainsi de suite. Tem a espada do espírito que é a palavra. Mais l'épée qu'avait reçu Frère Branham là. Mas a espada que irmão Branham me recebeu. C'était pas l'épée de Ephésiens 6 là. Não era a espada de Efésios 6. C'était l'épée de Hébreux chapitre 4 verset 12. Era a espada de Hébreux capítulo 4 versículo 12. La parole de Dieu est agissante. A palavra de Deus age. Elle discerne les pensées de cœur. E discerne o pensamento do coração. Donc, c'est l'épée du roi. Portanto, a espada do rei. Fabana me explica. Irmão Branham me explica. Il dit que dans un palais dans les années passées. É disse numa casa nos anos passados. Le roi dans sa cour avait beaucoup de serviteurs. O rei no seu reino tinha muitos servidores. Des hommes d'état formés ainsi de suite. Os ministros, homens de estado formados. Des généraux, des officiers de l'armée ainsi de suite. Os generais comandos aí ainsi de suite. Mais un moment son royaume était en guerre. Mas um momento seu reino estava em guerra. Presque tous les militaires étaient dans le champ de bataille. Quase todos os militares estavam no campo lui, da batalha. Le roi était dans le palais. Ele, o rei estava dans la cour du roi, à part tous ces dignitaires là,
Agora, durante esse reino havia muitos militares. E na casa do rei, além dessas pessoas grandes, havia aussi vale du roi. Tinha pessoas que chamavam vale do rei. Na sala na presidência, que se tinha na comba. Eu trabalho na presidência, o que você faz? Não tem um varejo. Você perde no primeiro tempo. No primeiro tempo. Na presidência, nós na comba, papá. Talvez você trabalhando na presidência tem que ser. Na sala na presidência, o que você faz lá? Mas lá na presidência, quando lavar carro ali. Não, tem um lavar do carro. Ah, bom. Alors, il y avait aussi un valet. Agora tinha assim um vale. Le roi a dit, mais il y a une urgence. O rei viu, não, há uma urgência. Là sur la terre, l'enfer, le couvercle de l'enfer. Il n'y en a plus, donc l'enfer est sur la terre maintenant. Et là, sobre a terra, o inferno está na terra. Le diable, il est en personne là-bas. O diabo está em pessoa. Il a fait appel à ses réservistes et tout ça. Agora tu chamas seus servidores. J'ai envoyé presque tous les militaires. Eu enviei quase todos os militares. Il y a un message urgent. Há uma mensagem urgente. Je peux envoyer qui? Posso enviar quem? Ah, mais toi, tu n'as pas de titre. Mas tu não tens título. Tu n'as pas vraiment étudié. Tu não estudaste. Ton père n'était pas pasteur. O teu pai não era pastor. Ta mère demi-indienne. A sua mãe era uma mãe indiana. Le valet du roi. O vale do rei. Un homme comme David. Um homem como David. Un berger aimbaga comme un fou. Portanto, o apostador canta como está ficando. Isso aí, tu n'as pas d'autre enfant? Já não tens outro filho? Ah, tu já não é bom. Mas ninguém é bem aquele bom, mas ninguém tem mais amém. Não temos um, os outros, seus amigos chamam de maluco. Ele gosta tanto de Deus, gosta assim de cantar. J'étais pris au pâturage. Eu te tomei a patriarca. Tu n'avais pas d'importance dans la société. Você não tem importância na sociedade. Ton père était un soulard. O seu pai era um bêbado. Quand je m'entretenais avec les gens. Quando eu tratava com a gente. Il voulait pas de moi. Ele não queria de mim. Le valet du roi. O vale do rei. Viens, je t'envoie au champ de mission là-bas. Vem, eu vou te enviar lá no campo da missão. Dis ceci, cela à mes enfants. Diga isto aquilo, meus filhos. Senhor, não vão crer em mim. Ele sabe que eu tenho lavado o carro aqui na presidência. Quando militares passam, tem me visto lavar carro. Agora, como é que eu vou dizer que o rei diz? Como é que eles vão crer? Le roi, mais c'est très urgent. O rei disse, mas é urgente. Je n'ai personne ici. Não há pessoa aqui. Vous savez, le roi statue par décret tout ça. É verdade, a sua estatura é o meu pouco grau. Mas quando a tua exata é urgente. Essa pouca palavra, essas coisas não há, é urgente, vem aqui. Como é que eu vou começar? C'est écrit dans la Bible noir sur blanc. Está escrito na Bíblia preto e branco. Une femme qui s'est engagée dans le mariage pour la deuxième fois. Uma mulher que está engajada na casamento segunda vez. Ela está perdida. Mais moi, qu'est-ce que je vais? Je suis pas un théologien. Mas eu como é que eu não sou teólogo? Prends mon épée. Toma minha espada. Pas l'épée de Ephésiens 6. Não, espada de Efésios 6. Le symbole même de la divinité. O la puissance da créatrice. O poder do criador. Je t'envoie parmi ces théologiens là. Eu te vi entre aqueles comandos. Prends mon épée. Toma minha espada. Mon frère, il est plus que Mundele. Tá vendo, irmão? Ele é mais que branco. Tu seras devant ces gens là. Porque ele se coloca diante dessa gente. Quem vai te contredir? É quem vai te contradizer. Il leur dira, ça va, si vous avez raison. Ele diz, tudo bem, se vocês têm razão. Venez à ma droite. Vem à minha direita. Ils étaient plus intelligents que moi. Eles eram mais inteligentes que eu. Na droite é pesa la kawana. Ele sabe que na direita a espada está aí. Aquele que vai vir vai morrer no lugar. Ele é logos ici. Era esse logos aqui. Un homme avec le ministère de Jésus Christ. O homem com o ministério de Jesus Cristo. Il peut s'embriguer avec Jésus. Ele pode com Jesus. Et se séparer un moment. E depois separar um momento. Il peut créer comme Dieu. Ele pode criar como Deus. Ici. Que os esquilos apareçam ali. Oh! L'épée du roi. A espada do rei. Après, il redevient un homme. E depois ele se torna um homem. Je suis un pécheur comme vous. Eu sou um pecador como você. La présidence sukulara mituka na zana dignité. Lá na presidência sou lavador de carro. Le roi peut signer épée na ye. Mas o rei me deu a sua espada. Ce n'est pas moi qui crée. Não sou eu que creio. Mas c'est cette épée ici. Mas essa espada aqui. Ce n'est pas l'épée d'Ephésiens 6. Não, a espada de Efésios 6. Mas é a espada de Efésios 4, 12. Mas é a espada de Efésios 4, 12. Ah, os ouvi a predicação. Está a esperar a pregação. Mas Deus já começou a falar há muito tempo. Hebreus 4, versículo 12. Hebreus 4, versículo 12. Car la parole de Dieu est vivante. Car a palavra de Deus vive. Efficace. Efficace. Plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants. Mais ardente que a espada fiada em dois lados. Pénétrant jusqu'à partager âme et esprit. Pénétrant até na alma e espírito. Junto tire moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Ele julga sentimentos e pensamentos do coração. Tu t'appelles tel. Tu te chamas tal. Tu viens de tel endroit. Tu vem de tal lugar. Tu sofres de telle maladie. Sofre de tal doença. Les médecins dit que c'était telle maladie. Mas o médico disse que é tal doença. Ils se sont trompés, ce n'est pas ça. Eles se enganaram, não é isso. Tel. Mas é tal. Lève-toi. Levanta-te.
Thomas Born estava aí. Naza teologia na teaka. Ele é teólogo, tem pregado. Mas tu azolo ba anglais mala muté, c'est un valet. Mas essa pessoa que não está falando bom inglês, João. Papa é sular. O seu pai é um bebê. Oui, c'est un valet. Sim, é o vale. Mas que é l'épée du roi. Mas tem a espada do rei. C'est ça toute la différence. Essa é a diferença. Ne limitez pas. Não limita. C'est un ministère qui n'a pas de doublure. É um ministério que não tem fogo. Et voici Patrick, moi, c'est la terre de la colonne de feu. Et Patrick, je suis entré dans la colonne de feu. Bango Matoi. Et de se chama les attention. Je crois que je prêche le message de Fobanam. Je crois qu'il prêche le message de Montbrun. Oui, il faut n'aller à Dim, parce que je répondrai devant Dieu. C'est un temps que vous pour que vous répondez devant Dieu. Dans Dieu, j'ai répété ce que Fobanam a dit. De deux, vous avez répété à quelqu'un que Mbanam a dit. Ainsi dit le Seigneur. Ainsi dit le Seigneur. L'ange m'a dit. Ou ange me dit. Le don que j'ai. O nome que eu tenho aujourd'hui, hoje, de discerner les pensées de cœur des gens, de discerner les pensamentos de cœur des gens, ne reviendra plus sur un homme de gentil. Já não vai voltar a um homem de gentil. Peut-être, talvez, en Israël, là-bas. Lá no Israel. Mais pour les nations, mas para as nações, c'est le dernier signe. É o último sinal. C'est fini, c'est fini. Acabou, acabou. Roi Pessi à vendre en Angoté. O rei não lhe deu para ficar com ele. C'est juste transmettre le message. É somente transmitir a mensagem. A zone sangue para o roi. E depois devolver ao rei. C'est fini. Acabou. Vous voulez voir Dieu? Vocês querem ver? Rangez-vous derrière le message. Arranja-te diante da mensagem. Fabana, parle-nous un peu. Fala-nos um pouco. Nous faisons aussi des jeûnes. Nós também fazemos jejum. Des fois qu'on les caillou. Às vezes mais que você. Nous avons étudié la Bible. Nós estudamos a Bíblia. Qu'est-ce qui se passe avec toi? O que se passa contigo? Je suis pas un Éphésien 4 ordinaire. Eu não sou Efésios 4 ordinário. Je suis le valet du roi. Eu sou o vale do rei. Je suis un domestique. Eu sou um doméstico. Mais je travaille à la cour royale. Mas eu trabalho lá no, il n'y avait na casa personne real. À côté du roi. Se tiver alguém ao lado Vi do les rei. Tentations, les épreuves. Vivendo tentações, dificuldades de Laodicea. Dieu m'a envoyé avec l'épée du roi. Deus me enviou com a espada do rei. Le ministère de Jésus Christ. Quer dizer, o ministério de Jesus Cristo. C'est très clair, oui. Está muito claro, eu creio. Ministère, e esse ministério ne reviendra sur un homme de gentil. Já não vai voltar para o homem de gentil. C'est le dernier ministère. C'est la fin, c'est le dernier signe. É o fim, é o último sinal. Ce que vous voyez ici, o que vocês estão a ver aqui, Dieu a kagi photo na mutu. Deus se fotografou com o homem. Épée roi en guana. A espada está em cima. Essa épée boi naturelle. Não é uma espada assim natural. É o logos lá. É o logos. E coticati na yo. Que entra dentro de ti. Coticati na yo. Écoute, bibi, entra e sai, entra e sai. Tem écoute, tá como Deus. Quando entra, a pessoa se torna Deus. Ele crê como Deus. Cria como Deus. Tu vais ter besoin de tes enfants à ti. Você precisa de ter filhos. Je te les donne. A ti. Eu te dou. C'est l'épée qui parle. Essa espada que fala. C'est fini. Acabou. Vous n'opérerez jamais de miracle plus que cela. Non. Você não vai operar mais milagre que isso, não. Ça c'est le roi lui-même sur la terre. Et c'est rei ele próprio na terra. C'est fini, c'est fini. Acabou, acabou. Alors cette confusion là. Agora esta confusão aí. Ah, il faut faire quelque chose pour Fabanam. É preciso fazer alguma coisa por meu Branham. C'est ça la montagne de transfiguration. Essa montanha de transfiguração. Pierre tant amoni Moïse. O Pedro quando viu Moisés. Seigneur. Senhor. Il faut être équitable, hein? É preciso ser. Je vais bâtir un temple pour toi, Jésus. Eu quero edificar o templo para ti, Jesus. L'autre pour Moïse. Outro para Moisés. L'autre pour Branham. E outro por Branham. Cette eu abicanga monoko na yo. É disse não, cala sua boca. Ce sont des instruments. São instrumentos. São de pecheurs. São pecadores. Mais différent seulement qu'ils avaient l'épée du roi momentanément. Mas a diferença é que tem a espada de rei de instante momento. Une résurrection temporaire. Uma ressurreição temporária. Une vivification temporaire. Uma vivificação temporária. Seigneur. Senhor. De la même manière que tu avais utilisé chez Cher là du temps de Lot. Da mesma maneira que você utilizou aquele copo no tempo de Lot. Après l'exercice. Depois do exercício. La chair était retournée dans la poussière. Ou a carne voltou no pó. Aujourd'hui tu utilises ce corps. E hoje você utiliza esse corpo. Nzambe nazobonde la sunga bana. Deus está te suplicar ajuda a te la doctrine autour de ce corps. Que não faça a doutrina volta desse corpo. O nome de Jesus, oh boy, na boy. O novo nome de Jesus, já assim assim. Écoutez. Merci beaucoup. Obrigado.
Vous devez naître de nouveau. Vocês querem ser nascido de novo? Paragraphe 20. Parágrafo 20. Nous venons maintenant dans la présence de Dieu vivant, vous prier. Nós viemos agora na presença de Deus vivo e orando. Solenemente e avec crainte dans sa présence. Solenemente a temor na sua presença. Nous venons au nom du Seigneur Jésus. Nós viemos em nome de Jesus Cristo. Sachant que nous ne pourrons pas venir en disant. Sabendo que não podemos vir dizendo. Maintenant, Père, voici William Branham. Pai, eis William Branham. Orman Neville. Orman Neville. Ou n'importe qui. Ou qualquer pessoa. Sans être renvoyé aussitôt. Sem ser reenviado primeiro. Ça c'est Branham qui prie. É Branham que ora. Mais nous avons de l'assurance parce qu'il a dit. Mas nós temos a certeza porque ele disse. Quoi que ce soit que nous demandions à mon Père en mon nom, cela vous sera accordé. Qualquer coisa vão pedir ao Pai em meu nome, isso vous sera dado. Ainsi, je ne crois pas que je pourrais obtenir quoi que ce soit de lui en me servant de mon nom. Eu não creio que possa receber qualquer coisa dele servindo de meu nome. Il y a des gens qui sont des têtus, qui sont des démons. Et bon, des témoins, et même des sapes, ils sont témoins, ils sont démons. Surtout des démons à force doctrine. Surtout des démons de force doctrine. On a des démons à force doctrine, des démons à têtus, les gars, des démons à Branham et Dieu. Et ces démons de force doctrine, des démons, témoins, ou des démons de Branham et Dieu. Dieu lui-même doit descendre du ciel à délivrer. Ah non, faut Dieu pour descendre du ciel pour les libérer. Branham est prophète. Branham est prophète. Où était parti ce serpent-là? Et onde partiu essa serpente? Parmi les eaux, les gens qui ont cru ce message. Entre pessoas que creem nesta mensagem. Há também de gente que crê nisso. Entre pessoas que creem nisso. Bem importa, meu dever é ser de vacinar de verdadeiros filhos de Deus. Pouco importa, tem que vacinar os verdadeiros filhos de Deus. Ayez des anticorps spirituels. Ter anticorpos espirituais. Qualquer matanga na Luanda, Vandiwana. Qualquer óbito em Luanda, você está sentado. Ah, frase Sabino Bazawa, muita recua. Ah, irmão Sabino, está aí a pessoa recua. Nous venons maintenant dans la présence du Dieu vivant. Nous venons avoir la présence de Dieu vivant. Solennellement avec crainte de sa personne. Solennellement témoin de sa personne. Nous venons au nom du Seigneur Jésus. Nous venons au nom du Seigneur Jésus. Sachant que nous ne pouvons pas venir en disant. Sabendo que não podemos vir. Maintenant, Père, voici William Branham ou Orman Neville. Agora, Pai, esse William Branham ou Orman Neville. Ou n'importe qui. Ou qualquer pessoa. Sans être renvoyé aussitôt. Sem ser primeiro reenviado. Mais nous avons de l'assurance. Mas nós temos certeza. Parce qu'il a dit quoi que ce soit que vous demandez à mon Père en mon nom, porque cela vous sera accordé. Qualquer coisa vão pedir ao Pai em meu nome, vous sera concedido. Je ne crois pas et também não que creio je pourrais obtenir quoi que ce soit de lui en me servant de mon nom. Que eu posso conseguir qualquer coisa de Deus servindo de meu nome. Amen. Amen. Les oins du temps de la fin. Os ungidos do tempo do fim. Dans la prédication, le serpent écrasé. Na pregação, a serpente esmagada. Irmão me diz, assim diz o Senhor, eu não sou Deus. Irmão me diz, assim diz o Senhor, não sou Deus. Loin du temps de la fin, page 37. Os ungidos do tempo do fim, página 37. Parágrafo 155. Parágrafo 155. Nous, nous sommes là aujourd'hui. Estamos aí hoje. Avec le ainsi dit le Seigneur. Com o assim diz o Senhor. Que le baptême dans les derniers jours. Que o batismo com água nos últimos dias. Doit se faire au nom de Jésus-Christ. Tem que se fazer no nome de Jesus Cristo. Il y avait un pasteur. Havia um pastor. C'était en Équateur. Creio que era no Equador. Il était kilomètres d'explications tout ça. Quilômetros de explicações. Démontrer Branham et Dieu ainsi de suite. Démontrer Branham et Dieu ainsi de suite. En insultant cette photo aussi d'Hoffman. Insultant de ce corps de Hoffman. Comment les gens ne comprennent pas le message? Comment les personnes n'entendent le message? Jésus s'est moulé dans le Branham. Et Jésus entra dans le Branham. Alors, si vous cherchez ce corps ici, ça n'existe plus. Si vous procurez ce corps, ça n'existe. C'était moulé dans le Branham. Parce qu'il entra dans le Branham. Donc Dieu a utilisé son serviteur. Portanto, Deus usou seu servo. D'autres disent que Jésus était dépouillé de toute sa puissance en faveur de Branham. Outros dizem que Jesus foi despojar todo o seu poder através do Branham. Jesus é moli dans foi Branham. Mas Jesus entrou no Branham. Ele batizava gente em nome de William Branham. Ele batizava gente em nome de William Branham. Excesso de ser betis lá em Jurego Simbanzoto. Excesso dessa besteira um dia pegou esse corpo. A cufa na xera bandico pula mbalamoco. Ele morreu no corpo e começou a apodrecer no lugar. Lá tinha feito lá para demonstrar aos gente que Branham é profeta. Mas Deus fez isso para mostrar às pessoas que Branham é profeta. Ah, por isso havia quelques-uns de seus enfants. Então, vamos nibuê. Vamos como rebatizar o nome de Jesus Cristo. Alguns de seus filhos, quando viram essas coisas, começaram se a ser batizados. Se você não le fera pas. Você não fazer, Deus não faz. Não, vous allez continuer dans ces balivernes là, tout você ça. Vai continuar nessas besteiras. C'est Branham, profeta, que aura un esprit dans les derniers jours. Porque Branham, profeta, disse que haverá um espírito nos últimos dias. Il fera croire aux gens que c'est un messager, il est Christ. E haverá. Il fera croire aux gens. Vai fazer crer a gente. Que c'est un messager, il est Christ. Que esse sétimo mensageiro é Cristo. Ne le croyez pas.
E não vai crer. Os Estados Unidos da América. Nos Estados Unidos da América. E havia uma reunião quelque part de Fobonam. Havia uma reunião algures de Mambrana. Maintenant, un frère s'est rendu à cette réunion là. Agora o irmão foi nessa reunião. Et puis en cours de route, il était là, il devait passer la nuit dans un hôtel tout ça. E no caminho tinha que passar no hotel. Il a loué une chambre. E ele alugou um quarto. Il était là-bas et la nuit, il écoutait une voix le dire, Branham est Dieu, William Branham est Dieu, William Branham est Dieu. E ele estava à noite e tinha gente dizendo que William Branham me deu. Mas se revê lá no meio, como? Se ele sente assim que me fala, e ele acordou à noite e disse: o que é que se passa? Ele se encontra endormi e pela voz continua a dizer: William Branham me deu, William Branham me deu. E ele dormiu, a voz continua a dizer: William Branham me deu, William Branham me deu. Plusieurs fois, dit: bom, je vais poser la question à Fobonam. Muitas vezes ele disse: não, vou fazer pergunta a Fobonam. E matin, il a cherché un moyen de déplacement jusqu'à la présence de Fobonam. E de manhã, ele procurou um meio de deslocação até ter com Fobonam. Quand il était à la présence de Fobonam, avant même de commencer à parler. Quando ele estava dentro de Fobonam, antes dele começar mesmo a falar. Tinha de confusão da tata. Tu tens confusão na sua cabeça. Tu étais quelque part dans l'hôtel tel. Tu estavas algures no hotel. La nuit tu as écouté des voix te dire que moi je suis Dieu. À noite escutaste a voz te dizendo que eu sou Deus. Tu as pris la résolution de venir me poser la question là. Tu tomaste a decisão de vir me fazer essa pergunta. Ce n'est pas le Saint-Esprit qui t'a parlé. Não é o Espírito Santo que falou. C'est que dans la même chambre. Somente que no mesmo quarto. Il y avait un frère qui croit cette doctrine là. E tinha um irmão que crê nesta doutrina. Il t'avait précédé la nuit précédente. Que te precedeu esta noite. Tango lá lá que atiga que milimbo ana. Quando ele dormiu deixou aquele espírito aí. Estão entendendo? Dis-moi qui tu fréquentes. Et dis que eu que te fréquente. Diga-me quem tu fréquentes. Alors, mon frère, qui te parlait. Aquele espírito que irmão deixou que te falava. Je ne suis pas Dieu, je suis ton frère. Eu não sou Deus, sou teu irmão. Peregrine dans son église il prêchait. Peregrine nessa igreja pregava. Fobonam était assis là-bas. E Mambrana estava sentado. Peregrine parlait ainsi de suite. Peregrine falava. Il a commencé à parler de la divinité. Começou a falar da deidade. Dieu, il est Dieu. Deus, ele é Deus. Mais le mot Dieu veut dire objet d'adoration. Mas a palavra Deus quer dizer objeto de adoração. Mais il est le créateur, celui qui crée ainsi de suite. Mas o criador é aquele que cria. À la chair, une voix lui dit, mais celui qui crée, c'est Dieu. Mas no corpo da voz lhe diz, mas aquele que Il y a quelqu'un qui a créé des équilibres, il est là. Mas há quem que criou esquilo está aí. Il a continué à prêcher. Continua a pregar. Il y a quelqu'un qui a créé encore ceci, cela. É alguém que criou ainda mais aquilo está aí. À la fin de la prédication. E no fim da pregação. Fobonam veio ver ele a regarder. Irmão Branham voltou com ele e olhou. Fobonam. Diz irmão Branham. Sabe quando eu prêchei? Sabe quando eu pregava? Um espírito me disse stop. Um espírito me diz para. Je vis cet esprit te tenter pendant trois fois. Eu vi esse espírito tentando durante três vezes. Trois fois. Três vezes. Billy et Piri. Piri. Tá lá. Mon ami Billy Paul Yohana. Olha meu filho Billy Paul está aí. Ton camarade d'université. O seu amigo da universidade. Tá lá minha fama Meda Yohana. Olha minha mulher Meda está aí. Je suis un pécheur sauvé par la grâce. Eu sou um pecador salvo pela graça. Oui, c'est un pécheur sauvé par la grâce. Sim, um pecador salvo pela graça. Mais Dieu est triangle. Mas é um triângulo. Il est le Père. Ele é o Pai. Il est le Fils. Ele é o Filho. Il est le Saint-Esprit. Ele é o Espírito Santo. Dieu le Saint-Esprit. Deus é o Espírito Santo. Ce n'est pas vraiment la Pentecôte. Não é realmente Pentecôste. La Pentecôte c'est une portion de l'Esprit. Porque Pentecôste é uma porção Mais do Espírito. Mais la personne du Saint-Esprit. Mas a pessoa do Espírito c'est Santo. C'est l'ange du Seigneur. É o anjo do Senhor. L'Église devait passer par des étapes. Ele deve ter que passar por essas etapas. Jusqu'à la fin. Até o fim. Et l'ange maintenant. O anjo agora. Peut utiliser un homme. Pode utilizar Confondre um homem. Cet homme-là avec Dieu. Confundir esse homem com Deus. Glória a Deus, eu reci. É desse glória a Deus, eu consegui. Então, vê os anjos. Os anjos gritavam. Vous voyez les anges? Ficaram quietos. Então, vê os anjos. Eis a redenção. Agora o teu filho. Igual a mim. C'est ça le fait de ces messages ici. Esse é o fim desta mensagem. Dieu n'a pas bougé le monde. Deus ainda não mexeu o mundo. Le septième messager n'a pas bougé le monde. O sétimo mensageiro ainda não mexeu o mundo. Il a bougé l'église. Ele mexeu a igreja. Nous sommes sortis du monde. Nós saímos do Maintenant, mundo. Qu'est-ce qui attend? Agora o que é que se C'est espera? Nous qui allons bouger le monde. Que a igreja vai mexer o mundo. Oh, tic-tac, Em tic-tac, assim, ça não. Commence déjà. Mas já começou. Dieu m'a dit. Deus me disse. Lá maluba foi banana suka. Dieu m'a dit. Aí foi irmão Benjamin Fim, Deus me disse. Vivre message sans réserve. E que vocês vão viver essa mensagem sem reserva. Ele prendra posição por ser mensagem. E quando tomar posição por esta mensagem. Seja mulher ou homem. Não importa o pobre. Pouco importa a dificuldade. Pouco importa a dificuldade. Seul. Sozinho. Vous devenez une seule chose avec ce message. Você tornou uma só coisa com esta mensagem. Vous allez bouger votre famille. Você vai mexer a sua família. Vous allez bouger le voisin. Vai mexer o vizinho. Vous allez bouger votre entourage. Você vai mexer o teu rodeio. Dieu veut s'incarner en toi. Deus quer se encarnar em ti. Dieu en pagne. Dieu en robe. Deus em vestido. Ah, ele fera seulement dans ta vie. Ele somente vai fazer na sua vida. Tomou na cagação clarté. Não costumamos a ver Tomou na cagação clarté. Não costumamos a ver essa C'est ça le but de ces messages. Esse é o objetivo desta mensagem. Que Dieu vous bénisse. Que Deus abençoe.